Nunaqqaterput Naja Lyberth. Nunarsuarmi arnat sunniuteqarnerpaat 100 akornannut BBC-miit nittarsaanneqartunut ilaatinneqarpoq. Taannami nunatsinni arnarpassuit akuersitinneqaqqaaratik 1960-ikkut 70-ikkullu akornanni spiralersortissimasuni siullerpaalluni saqqummerpoq. Suliatsinnut, misissuinermut aamma angusaqarnerunissatsinnut politikkikkullu aamma sukaterinissamut neriuppunga kinguneqarumaartoq. Inuugujoq, tallimanngornermi septembariunngilaq, decembarip ulluisa qulingiluaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Tasiilap eqqaanilu piniartut sapaatip akunnerata aallartinnerani imminut noqeruussuartariaqarput. Qilalukkammi qaqortat piniaqqussaanngisatik kuummiut saaqqutillarmatigit isiginnaaginnartariaqarpaat. Una takkaajoq. Qilalukkat qaqortat kuummiit sapaatip akunnera aallartittoq saaqqutillarmatigit assilissani ukunani takusinnaavarput. Piniartut arlallit qaqortanut malinnaapput. Tunumili qilalukkanik qaqortanik pisassaqanngimmat isiginnaaginnartariaqarpaat. Naalakkersuisut Tunumi qaqortanik qilalugartassiinikuunngillat. Tunumili qaqortat takkusimaartillugit neqissaqarnissaq eqqarsaatigalugu pisassiisoqarnissaa piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiit septembarimi ataatsimiikkamik Naalakkersuisunut kajumissaarutigaat. Qaqortallumi saaqqutillarmata piniarsinnaanagit erloqinarsimaqisoq kuummiini KNAPK-p immikkoortortaani siulittaasup Anders Sandemø-Innaap KNR-imut oqaluttuaraa. Soorunami piniartusu tikeriaannaagaluartugut, pilaariaannaagaluartugut, aamma ilaquttakka eqqartaliittugut, juullilernera, taava ilungersunarpoq neqissaqarnerani aamma eqqarsaaliittugut pilaagusinnaagaluarput uangattuni. Aamma kippaanngitsuseqaraluarima iminna inatsimmut tunngaluttugut piniaqqusaagaluarpata qangaaniitti ileqqummaluttugut pilaqattaagaluarpugut naasiinnaat mangilatsinni. Qilalukkat qaqortat kuummiit ukioq manna siullermeerlutik saaqqutinngilaat. Upernaarmi maaji naalersoq saaqqummatigit piniartut 12-inik pisaqarput. Pisassaqannginnamilli taakkua arsaarinnissutigineqarlutik. Taamaattumik piniartut upernaaq manna pisoq ilinniutigisimagaat Anders Sandemø-Innaq oqaluttuarpoq. Pisoq manngileqqaarmat, arsaarinnissulaaraarmata piniartuninngaanniit. Taamaattumik nalaattaqaqqinnginniassagatta kittulersimavarput piniakkanik iliginnaagut ataluartumik. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortat marluk Tunumeersut, Harald Bianco Knud Mathiassenilu, Naalakkersuisut qaqortanik qilalugartiisseeqqullugit sakkortuumik kaammattuuteqarput. Piniarnermulli naalakkersuisoq Karl Tobiassen qaqortanik pisassiisoqarnissaanik kaammattuummik tigusaqarsimannginnami KNR-imut ullumi oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Tasiilattaaq eqqaani qaqortanik 20-nik pisassiisoqarnissaanik piumasaqarlutik KNAPK-mi siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen aamma piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Henning Dalager Naalakkersuisuni allakkatigut ippassaq nassiussisimallutik Nikolaj Jeremiassenip KNR-imut ualilluinnartoq oqaatigaa. Arnaq una, Naja Lyberth, Tuluit Nunaanni TV-qarfiup BBC-p nunarsuatsinni arnat sunniuteqarnerpaat 100 akornanniittutut nittarsaateqqammerpaa. Taannami nunatsinni arnarpassuit 1960-ikkut qiteqqunneraniit 70-ikkut qiteqqunneranut akuersiteqqaarnagit spiralersorneqarnerat pillugu siullerpaalluni saqqummerpoq. BBC-miit toqqarneqartunut ilaanini suliap qaqilerneqarnerani iluaqutaassanngatippaa. Jeg hedder Naja Lyberth. Naja Lyberthip nunarsuarmi arnat sunniuteqarnerpaat 100 akornannut. Ligesom have knive inde. BBC-miit nittarsaaneqarnini pisimasup tupaallaatigineqaqisup qulaajarneqarnissaani iluaqutaasanngatippaa. Qularutigilluinnarpara iluaqutaassasoq. Nunatsinni arnat inuusuttuaqqallu 1966-imiit 70-imut spiralilersorneqarsimanerat pillugu DR-ip piviusulersaarusiaani Naja Lyberth siullerpaalluni saqqummerpoq. Arnarpassuit aamma allat ikinnerpaamik 4500 spiralilersorneqarsimapput. 1950-ikkunni 60-ikkunnilu nunatsinni meeqqat inunngortartut amerlavallaarmata danskit naalagaaffiata aaqqissugaanik spiralilersuisoqarsimasoq DR-ip piviusulersaarusiaani aamma saqqummerpoq. Suliatsinnut, misissuinermut aamma angusaqarnerunissatsinnut politikkikkullu aamma sukaterinissamut neriuppunga kinguneqarumaartoq. Naja Lyberth massakkut 60-inik ukioqarpoq. Taanna 14-inik ukioqarluni angajoqqaani akuersitinneqanngikkaluartut spiralilerneqarpoq. Eqqartuussivigisarsuusinissanilu eqqarsaatersuutigaa. Eqqaamassagugut, arnarpassuit naartusinnaagunnaartorpassuupput. Taakkununnga eqqartuussivikkut takorloorpara aamma ingerlasoqarsinnaanera. Tuluit TV-qarfiat BBC nunatsinni arnat akuersiteqqaarnagit spiralilersorneqarsimanerat pillugu piviusulersaarummik aamma suliaqaqqammerpoq. Nutaamillu paasisaqarsimalluni Naja Lyberthip oqaluttuaraa. BBC aqqutigalugu paasisat nutaat paasiartulerpara inuusunnerit aamma 2000-ikkut aallartinnerani aamma 90-ikkunni kalaallit niviarsiarartaani arnartaani aamma eqquaasoqartartut suli. Massakkummi pisimasoq qaqilerneqaleruttorpoq sukumiisumillu misissuisoqassasoq arnat eqqugaasimasut neriuutigaat. Suliaq naammassineqanngitsutut misinnarpoq. Neriunnartorujussuullunilu misissuineq annertuinerusoq, sivisunerusumut ukiuni ullumikkumut misissuisoqartariaqartoq. Kalaallimmi arnartaasa danskit naalagaaffiata aaqqissugaanik spiralilersorneqarsimanerat nunani allani aamma soqutigineqarsimaqaaq. Tusagassiuutitigut saaffigineqartorujussuugatta nunani allaninngaanniit. Tassani ikioqatigiilluta ilaat saqqummillattaarnikuupput nunanut allanut. Nunatsinni niviarsiaqqat arnallu naartunaveersaamik spiralilersorneqarnerat pillugu Tuluit Nunaanni TV-qarfiup BBC piviusulersaarusiaa Tuluit Nunaanni aqagu arfininngornermi takuteqqaarneqassaaq. Maanna nutaarsiassanut naatsunut saajineriarta. Savalimmiuni qinersisoqarnerani parti annerpaaq Javnaðarflokkurin ippassaq sisamanngornermi ajugaavoq. Savalimmiuni Socialdemokratit Javnaðarflokkurin Lagtingimi inissani 33-usuni qulingiluanik isertitaqarpoq. Qinersinermi siullermi arfineq-marluusimagaluarlutik maanna isertut marlunnik ilapput. Parti Javnaðarflokkurin qinigaaffiit siuliini illuatungiliuttutut inissisimavoq, qinigaaffiillu siuliini 22,5 procentinit taaguunneqartoq maanna 26,6 procentinik qinerneqarluni siuariarpoq. Partiit talerperliit Sambandspartiet aamma Fólkaflokkurin ukiuni kingullerni naalakkersuisooqatigiipput. Taakkulu tamarmik qinersinermi amerlanerussuteqanngitsoorput, naak qineqqusaarnerup nalaani ingerlaannarnissartik ilimagigaluarlugu oqaatigigaluarlugulu. Oqaatigineqarporlu parti Javnaðarflokkurin kikkunnik naalakkersuisooqateqarnissaa suli nalunartoq. Coronavirusimik tunillatsissimaguit maanna mattusimasariaqarunnaarputit. Danmarkimi peqqinnissamik aqutsisoqarfik nunattalu nakorsaanera taama ilisimatitsipput. Coronartoqartillugu killilersuutit Danmarkimi peqqissutsimut aqutsisoqarfimmit atuukkunnaarsinneqarput, taamaalilluni mattusimanissamut maleruagassat atuukkunnaarsinneqarlutik. Maleruagassat nunatsinni aamma atuukkunnaarsinneqassasut peqqissutsimut naalakkersuisumit Mimi Karlsenimit nalunaarutigineqartoq nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen KNR-imut oqarpoq. Coronap allannguutaa omikron kingullermik maani tuniluuttoq annertunerusumik ajoqutaasumik tuniluutinngilaq. Taamaammat maleruagassat assigiinngitsut atuutsinnissaat pisariaqanngilaq. Coronamilli tunillatsissimallutit paasigukku inunnut akulerutinnginninni peqqissisimanissat qulakkeeqqaassavat, nunatta nakorsaanera oqarpoq. Corona nualluutitut allatut nalinginnaasutut maanna nalilerneqarpoq, taamaammallu coronartut mattussimanissaat pisariaarulluni. Naartusulli taakkulu aappaasa anersaartuutimikkut, tassa toqqusaakkut puakkut allatigulluunniit aseruuttoorneqarnerat nakkutigineqarluni immikkut sillimaffigineqassaaq. Nunatsinni kommunini meeqqanik inuusuttunillu isumaginnittoqarfiit nammakkersorneqarpallaarlutillu sullissisunik ilinniarsimasunik sulisussaaleqipput. Sulisussaaleqisoqarneralu innuttaasunut eqquisoq Ilisimatusarfimmi isumaginninnermik siunnersortinngorniarfimmi pisortaq isumaqarpoq. Kommunini meeqqanik inuusuttunillu sullissivinni inunnik isumaginnittut ikippallaarlutik ilinniagaqannginnerilu pissutaallutik nammakkerneqartartut kisitsisini kommunit KNR-imut nassiussaani takuneqarsinnaavoq. Isumaginnittoqarfinni sulisut atugassarititaanut eqquisarpoq, taamaalilluni innuttaasut ikiorneqarnissamik pisinnaatitaaffeqartut pisariaqartitaminnik ikiorneqanngitsoortarnerannik aamma kinguneqartarluni. Soorunami sullissisumut socialrådgiverimut sulinermini atugaanut assigiinngitsorpassuartigut tuttarpoq. Taavalu aamma sullitanut ataasiakkaanut soorunami meeqqamut inuusuttumut ilaqutaanullu. Nunatsinni inunnik isumaginninnermik siunnersortitut ilinniarsimasut peqatigiiffiata NISIP-ip sullissisut tamarmik immikkut amerlanerpaamik agguaqatigiissillugu 25 35-llu akornanni suliaqartarnissaat innersuussutigaa. Qeqqata Kommuniani meeqqanik inuusuttunillu sullissisut atugaat imaannaannginnerpaapput, taakkumi innersuussutigineqartut marloriaataanik suliaqartartut kisitsisit takutippaat. Kommunillu tamakkingajavillugit sullissisut suliai agguaqatigiissillugit innersuussutaasoq qaangerujussuarlugu suliaqartarput, kommuni qeqertalik minillugu. Taakkumi agguaqatigiissillugu sulisup ataatsip suliarisartagai 34-upput. Naammattunik sulisussaqannginneq pissutigalugu meeqqat inuusuttullu eqqortumik ikiorneqanngitsoorsinnaasut Sara Abelsen Ilimmarfimmi isumaginninnermik siunnersortinngorniarfimmi pisortaq isumaqarpoq. Kingunerluutigisinnaavaa uanimi meeqqat inuusuttuaqqallu pineqarmata inuusuttuaraq meeraq misigisimasinnaaqqutsoorpoq tusarniarneqarnani, piffissaqarfigineqarnani, ikiuutissallu pisariaqartitani aallaavigalugit pinngitsoorlugit. Paasissutissat KNR-imit pissarsiarineqartut naapertorlugit kommunit tamarmik isumaginninnermut siunnersortinik ilinniarsimasunik amigaateqarput. Assersuutigalugu Kommune Kujallermi sullissisut atorfiit 16-inik amerlassusiligaapput, isumaginninnermilu siunnersortitut ilinniarsimasut marluk atorfeqarlutik. Ilinniarsimasunillu sulisussaalatsinerat innuttaasunik eqquivoq, innuttaasummi pitsaanerusumik siunnersorneqarsinnaaqqullugit isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarsimasunik sulisoqarnissaq pisariaqartoq Sara Abelsen isumaqarpoq. Inunnik isumaginninnermut sullisseriaatsini ilisimasassanik piginnaasalinnik isumagineqanngikkunik soorlu inatsisit aallaavigalugit iliuusissallu eqqortut atorlugit sullinneqanngikkunik innuttaasumut annertuumik kingunarluuteqajasoraarsuuvoq soorunamilu aamma inuiaqatigiinnut. Suut tamarmik iluatsissappata isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarsimasunik atorfinitsisoqartariaqartoq Sara Abelsen aamma oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Amerikami angutip 18-inik ukiullip borgmesterinngortussanngornera pillugu siullertut takusaqassalluta. 18-inik ukiulik Jalen Smith Amerikap avannaata kangisissortaani naalagaaffiup Arkansasip illoqarfeeraasa ilaanni Earlymi borgmesterinngortussanngorpoq. Jalen Smith borgmesterinngornissaminut marlunngormat qinerseqqittoqarnerani ajugaasoq Amerikap tusagassiorfiisa ilaasa nalunaarutigaat. Smith maajip qaammataani ilinniarnertuunngorpoq. 18-inik ukiullip borgmesterinngortussap ukiui peqqutaallutik qinersisartunit tutsuiginartinneqartarsimanani nassuerutigaa. Looking at where I'm too young. Taamaakkaluartoq inunnut oqartuaannarpunga inuunermi arlaanni aallartiffeqartariaqartoq. Atuarfimmi iliuuserimiinnermini pimoorussisimanini qineqqusaarusulersimanerminut aallaaveqartoq nutaarsiassaqartitsivimmut KATV-mut oqaatigisimagaa nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. People are crying out for Inuit allannguisoqarnissaannik suaaruteqarput, uangalu Earlyp siumut ingerlanissaanut allannguisoorusuppunga. 18-inik ukiulimmut qinerseqataasup Smith ukiukikkaluartoq kakkagalugu oqaatigaa. It's just in him. Pigereeramiummi. Soorlu pisuttariaasaani, oqaluttariaasaani, atilersoriaasaanilu. Aqutsinissaq piginnaasaqarfigereeramiuk. Aajuna qalipagaq nunarsuarmi qalipakkani anginerpaaniini pissutigalugu Guinness World Recordsimut pingasunngormat ilanngunneqartoq. Qalipagaq Qatarimi universitetip arsaattarfianiippoq. Arsaattarfillu 9652 kvadratmeteriusoq qallerlugu saqqummiunneqarluni. Qalipagaq ateqarpoq The Story of the Ball, kalaallisut nutserlugu arsap oqaluttuassartaa. Taanna eqqumiitsuliortumik Iranimiumit Emad Salehimit qalipagaavoq. Qalipagaq oqaluttuarisaanermut eqqaassutissatut suliarineqarpoq. Siusinnerusukkut pissartanngorniunnernut ajugaasimasunut arsaallaqqinnerpaasimasunullu ilaatigut eqqaassutissaalluni. Nutaarsiassaqartitsivik AP taama allappoq. Salehip qalipagaq qaammatini tallimani suliaraa suliarineranut agguaqatigiissillugu ullormut akunnerit 14-it 18-illu akornanni suliarisarsimallugu. Today I was here to verify, to announce the record for the largest art canvas. Ullumikkut maaniippunga uppernarsarniarlugu eqqumiitsuliap anginerpaap rekordiliinera nalunaarutigiartorlugu. Taanna nunarsuarmi soorunami anginerpaajuvoq, uagummi Guinness World Recordsiminngaanneerpugut. Sisimiormiutoorlugu qalipaavataarsimavoq. Tamakkuuppullu ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut tiimiimersoq Sikkersoq Carlsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Nalunaaqutaqarlu arfineq-pingasuniit Kimmernaq Kielsen saqqummiisoralugu kinamita toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.